Felly'r gymuned leol sy'n biau'n undebau credyd ac sy'n eu rheoli nhw. A mae hyn yn golygu bod nhw'n gallu cynnig gwasanaethau ariannol ar gyfer y gymuned leol. Felly, os draech chi fewn agos i fod yn aelod? Mae gen rhan fwyaf bobl sy'n defnyddio undebau credyd rhywbeth yn gyffredin. Maen nhw gyd yn byw, neu'n gweithio, neu'n astudio, neu'n gwirfoddoli hyd yn oed yn yr ardal leol. Mae hyn yn cael ei alw'n gwlwm cyffredin. Allwn ni fod yn aelodau? Wel gallwch agor cyfrif nawr a dechrau cynilo, ac wedyn pan fyddwch chi'n 19 oed gallwch bleidleisio ac a dweud eich dweud ar beth sy'n mynd ymlaen efo'ch undeb credyd lleol. Beth yw'r pwynt yna? Byddai'n rhi bresyn yn joio i bleidleisio. Mae Jamie wastad fel hyn, sy'n syniad y fe. Fi'n meddwl bod undeb credyd yn syniad da, a fi eisiau gwybod fwy am yr aelodau beth maen nhw'n wneud. Ie, Delyth. Beth mae bod yn aelod yn golygu? Y cwestiwn da. Wel, mae undeb credyd yn debyg iawn i fanc cydweithredol. Hynny yw, mae'n cael ei sefydlu a'i redeg gan ei aelodau ac mae'n eiddo i'w aelodau. Ac felly, mae'r aelodau yn cynilo gyda'i gilydd mwyn creu cronfa o arian yn lleol, mwyn gallu rhoi benthyciadau cost isel. Felly yn y bôn, mae pob aelod yn berchen ar rhan o'r undeb credyd. Wedyn, mae aelodau yn cael pleidleisio ar nifer o faterion gwahanol, enghraifft pwy sy'n cael eistedd ar y bwrdd rheoli. Ac weithiau, os bydd arian ar ôl ar ddiwedd y flwyddyn, bydden nhw'n pleidleisio i dalu budran. Beth be? Budran. Taliad sy'n cael ei wneud un waith i'w budran, yr arian sy'n weddill ar ôl tynnu'r holl gostau'r rhedeg. Mae mentrau cydweithredol weithiau'n talu budrannau nôl i'w aelodau. Da iawn. Felly byddai bos barus ddim yn gallu cael ei fysedd ar yn harian ni? Yn hollol. Ie. Felly, lle gallai gael hyd i undeb credyd? Mae'r rhan fwyaf yn nhw ar y stryd fawr, ond weithiau y tu mewn i siopau neu mewn canolfannau cymunedol, hyd yn oed mewn ysgolion. Be, lle ni gael un fan hyn? Wel gallach bydde hynny'n gret. Bydde angen i chi gael tîm o bobl sydd yn barod i helpu'w redeg, achos yn aml iawn, mae staff undebau credyd yn gweithio ar sail hollol wirfoddol. Hynny yw, dyn nhw'n cael derbyn dim arian am eu gwaith. Newch chi ddim yn gweld un gweithio am ddim. Mae na'n real ti, Jamie. O'n i'n gwybod e ti'n gweud na. Fi'n credu bod e'n syniad rili cool. Sa'n ni'n dechrau cynilo chydig bach bob wythnos, fi'n credu bod gwyliau'r haf yn llai boring nag arfer. Be ti'n feddwl am yr undebau credyd? Sim da fi ddiddordeb yn hyn. Beth bynnag. Wimp sy'n cynilo. Be? Pwy sy'n dweud na? Fi? O'n i'n meddwl. Mae fe wastad fel hyn. Bydd e'n gytid sy'n ni'n cadw gynarian at ei gilydd i ni rhywbeth rili cool. Wel, wy'n meddwl bod e'n syniad da. Fydden ni'n licio roi cynnig ar gynilo. A fi, o'n i'n meddwl, sa'n ni'n dechrau nawr, bydde digon arian dyn ni'n neud rhywbeth rili neis dros yr haf. Fel beth? Am lacio'r y trath yna i Ibiza? Na. Hedfan dosbarth cynta i Disneyland, Florida. Da iawn chi, boys. Beth am drip i Oakwood, yn Alton Towers? O, bydde hwnna'n wicked. Bydde. Mi ddim yn meindio cynnig arian, os allwn ni'n neud rhywbeth fel la. Jamie? Ie, reit. Gewch chi ddigon o arian i neud na. Beth bynnag. Well gen i wario farian yn syth ar ôl i gael e. O leia wy'n gwybod ble mae'n mynd wedyn,